The resident of Old Goa, and today we passed the resolution saying that we are opposing to the garbage treatment plant at Maini Old Goa. And second resolution we passed in MFC is the protect the old footrest wall of Old Goa at Maini in the garbage treatment plant. Some portion of that wall is still visible in the acquired land of the garbage treatment plant. While constructing the wall, they had demolished the part of the old footrest wall. So we brought that notice to the panchayat saying that they had CCP while the construction the compound wall, they had demolished the old fortress wall. So they had taken the note of it. So or have you come to this treatment plant? What was the resolution? See, there we had given some technical points saying that the site they selected is on the top and surrounding the within the radius of 200 meters there are many residential areas. Plus schools are there, one MUT is there, and one hospital also, 200-bedded hospital is there. So there are a lot of reasons to oppose it. And second, it is a world UNESCO site. World UNESCO monuments are just around something within the 2 kilometer radius of the garbage treatment plant. And surrounding the garbage treatment, there are the water bodies also. Some springs, some lake. One of the famous lake is Karamolim Lake. It is known for the bird sanctuary. So that's why we want to oppose this plant. This is not suitable land for that plant. आज रेझोल्युशन किती घेतलं गार्बेज प्लांटाचं मेन गार्बेज प्लांट आम्ही लोकांबरोबर असा उपस घेतलेला असा. पंचायतीने अपोज केला. पंचायतीने आणि सगळ्या लोकांनी ऑल ग्रामसभा मेंबर्स 100% ग्रामसभा मेंबर्सांनी उपस केला त्याच्याबरोबर आम्ही असं रेझोल्युशन मांडला की तुम्ही लॉयर अपॉइंट करतो म्हणून त्यांच्यानी सांगला हायकोर्टात चला आम्ही ते समजायला आम्ही वैतली आणि टेक्निकल एक मनीस अपॉइंट कर म्हणा आम्ही हे करतले टेक्निकल डिमांड आख्या ग्रामसभेचा असलो की अशें करचें म्हणून आनी आमी तेका फॉलो करता. तिने ज्या भाशेन आयज इतके ग्रामसभे मेंबर फर्स्ट टायम येयल्ले आनी सगळे 100% ग्रामसभा ओपोज करताले. आमी डिसिजन आसा की जे लोकां बरोबर आसले ते आसतले आमी. ओके, तर तिने ते टेक्निकल पर्सन अपॉइंट करपाक लायला. मागीर आमकां हेजेर एडवोकेट कार्ड म्हणून सांगला. तसंय आमी जे प्रमाणे ग्रामसभेत थारला त्या प्रमाणे करताले. थिअरी तुमचे किती प्रिपेरेशन सगळे बरोबर आम्ही ऑपोजिट ओपोज कोण काउंटर करता तेका तुम्ही किती प्रिपेअर करतले त्याच्या पयलीं ना जे भाशेन आसा ते भाशेनच करतले. ज्या आज ग्रामसभेत जाल्यार सेम डिस्कशन विल बी डिस्कस ऑन पेंटिंग नथिंग एल्स. प्रोटेस्ट कितें म्हणलें प्रोटेस्ट आमी लोकां बरोबर आसा. आयज जे आयले ते सगळे ग्रामसभा मेंबर्स आख्खे गांवचे येयल्ले. ओके, म्हणजे तेंच्या बरोबर आसा आमी ते जंय आसा ते आमी आसतले. आमचा सपोर्ट असा नाही.